Patrzcie, jakie piękne zjawisko, jaki piękny zachód słońca. Aż szok. No taka chmura przyszła, no tak nakurzało przed chwilą, że świata nie było widać. Poszło do Sławka. Sławek mówi, już daj mi święty spokój z tym deszczem. Jak u mnie jest nadmiar, to wysyłam do Sławka. O, to naprawdę. W niedzielę zaczęło padać, to no to kolejne z 15-20 chyba się uzbiera. Nie, no daję, że jeszcze jutro. Ale oby już było trochę spokoju, bo naprawdę pod tą kukurydzę cokolwiek wyjechać, uprawić, to trzeba będzie zacząć na pewno od sycylijskich piasków. Pozdrawiam.